Doli tamsa sebalotte, mot hebalotte, engkur dibelotte. Na de, noi de. Hi, juju bekkunore. Ei video bo ecche banangotte olode tomare ekkan hobora hobar guribatte. Se hoboran olode ami je Buddho hulot jormeye ijeppe Buddho dhormo maninei suk santi pai bilinei bicches guri, mattor jigune nahi Buddho dhormogan palele suk santi pai, sen hobor no pan, orthat Buddho dhormo hobor no pan, sigune sale palebak hingiri nei. Ami do dayok hale thei jogen, dine rede nanakkan hamot busy thei karone hiyong mondiro sob somoi dega oi no pari oi. Te sei bade aro jigune nahi mono monchi sine sacche adamot than, tara sale hingiri jebak hiyong mondirot, itturo duro duri ijeppe. Te senotte bilinei bhante uneyo olo guri bana hiyongot buji no thenei tara edokke jagat jana usit, iyeno mui mone gorong. Te sen babinei ikkunu hi olo Mizoramor ikko bor dangor mohakarunik sroddheyo Bhaddiyo Bhante Sajek Sagalat Marpara bamot te ei December majot ejer. Te ette somoi balokkani jai jukkol gora pore, te iyo hobor paide hi adamo sere hi godona hingirinei oi, senotte jai jukkole te ejer, te jai jukkolot te hingiri gorer, te hitte ejer, sini ekka bekkune suni sei salene. Bhogoban Buddho. Ei ekko sound box hinye ami aro de. Hi, picnic a jebatte? Doli tamsa sebalotte, mot hebalotte, engkur dibelotte? Na de, noi de. Dhamma torot jebatte, Dhamma torot jebatte. Ui, 20 ghor, 30 ghor, 40 ghor. Adam dinedi ui sine sanye 40-50 bojor olo adam diya onde de. Bhante soromon no degon tara jibonot. Tara idu lungo poribo goi de amonor. Tarare hobor dora poribo goi de huji huji jene. Bala mondo sa poribo goi de. Mui siyanye bujonge de. Visionary o poribo manottun. Bana hiyongot gombhir guri giyani mok guri boi ro Lungama Changma da ekka honde. Tara mane ebak otto poriskar dan guribekki, songho dan, Buddho pujo dibekki, Ponchosil lobakki, se ajagan ami gori no paribo. He, amattun ja poribo de, amattun ja poribo. Update o poribo de de. Jar style bodolibo de amattun. Bhante unoro bodola poribo. Dayogoro bodola poribo. Update o poribo i. Senotte tara sidu moitri hojpana dinedi amar ja puribo de, o ama jat beyun, ama Buddho jati, ama bap ma, itto so hudumo bek ek pille bador ami manuj. Ejo Buddho dhormo edokke de, Buddhor sikkean edokke de. Tara je ama idu ebak, tara idu ama idu ebak, dan dokkine guribak ki bile Ponchosil lobak ki, sen ami hiyongot boide boide tenei te expect guri no paribong, aja guri no paribong. Te salani ikkunu dela sunila hobor pela, bhante hitte ejer? Bhante te dan dokkine pebar ajai no ejer do. Bhante te amare hoj penei, sini sacche mono munchi manuchunore dukkun dinei de, jittur pare te, ei Mohakaruni Tathagatar Buddho dhormogan habe dinei di, jittur pare manye punyo pottan, sugo pottan hobor pebatte bile te ejer. Te senotte amaro hiju jai jukkol gora poribo, jai jukkolot tha poribo, jai jukkolot thana hedokken, at least te jogon settoman amatte duk hosto gurinei ejer, ta nijosso tenga horoj gurinei ejer, sale amar hi gora poribo de, at least adame adame sigon sagon adam ok ba hi dangor dangor adam ok, te thebar bebostagan ekkena jittur pari gome guri guri de poribo. Thebar bebosta haje habor subor ikkunu jar halle dinot. Mone gorong te siniyo anibo. Mattor payana gorar loge ani no paribo de. Sen ekkena hosto obo na hijeni. Senotte payana gorani ekkena adamot sine sacche jaganit ekka gome guri tuli dibar chesta goccho. Anole ikkunu bej guri hana sidigan no gurinei agana sidigan gora pore jogen. Sen ekkena gome dale jai jukkol guri thoi do. Te sei bade aro ekkan mui hobar sangotte olode, jittur pare adam megun, te ebar hadaille aro hobor dedi obo, adam megun adamot thenei te ele malen bekkune ami sini, bekkune hoj pei, bekkune sroddha guri, talloi dorson obatte adamot hureye guri thele bari guri dol obo. Te ejanar mission-an, vision-an, tar uddicchogan mone gorong poripunno obo bilinei mui aja gorong. Salen bekkunore juju, gom thakko, suge thakko, bhante ebo se ajaloi thakko.